Diba? Reflexive pronoun, what is self in Oh, self, Tagalog? sarili. Sarili. Myself, Sarili ko. yourself, Sarili mo. himself, herself. Sarili niya. Correct. Ganun. Ourselves. Ourselves. Sarili namin. Sarili natin. And yourselves. Plural. Sarili ninyo. Themselves. Sarili nila. Say or tell. Tingin. Say or tell. Oh, sorry. So say or tell in Tagalog. Sabi. No? Sabi. Yeah, yeah. Sabi. Can you conjugate sabi? Past, present, future, and infinitive. Passive voice. Passive The voice. sinabihan. Sinasabihan. Sasabihan. Sabihan. All right. Always in Tagalog. Palagi. All right. Lagi. I always tell myself. Sinasabihan ko ang sarili ko. Correct. And where's the always? Lagi. Lagi ko sinasabihan ang sarili ko. Tama. That I can do this. Kaya ko ito. Yan. Look, Kaya mo yan. sinasabihan ko ang sarili ko lagi. Kaya ko ito. Good. Sinasabihan ko ang sarili ko lagi. Kaya ko ito. What is you can? You can do that? You can do that? Kaya mo iyan. Kaya mo yan. What is friend in Tagalog? Kaibigan. Kaibigan. So how do you say, I always tell my friends, you can do that? I always tell my friends you could do that. So like sinasabihan, because it's han because of the friends. Lagi ko sinasabihan ang mga kaibigan ko. Correct. I always tell my friends. Lagi ko sinasabihan ang mga kaibigan ko. Kaya mo I messed it up. You know, because this reminds me of you. Like, kaya mo yan. Because I'm always like, no, I can't do it. Lagi ko sinasabihan ang mga kaibigan ko. Kaya mo yan. And if there are many of them, like you guys can do it. Kaya ninyo iyan. Kaya ninyo yan. You can also just say, kaya nyo yan. Short version. Kaya nyo yan. Sinasabihan ko ang sarili ko lagi. Kaya ko ito. Yan. Good. How about to your friends? Lagi ko sinasabihan ang mga kaibigan ko. Kaya nila iyan. Yan. Tama. Pagaling ka naman ngayon. Thank you.